Assalamu alaikum. Je suis à Conakry, comme vous le constatez. Et je suis exactement à la psychiatrie. Je suis avec notre Koto Baylo qui est admis ici. Koto, ɗa e jam? No e jam. No hayfi? No hayfi. Aw, no hayfi buy? Yimɓe weelaaka. Yalla. Ko mi heɓi ga hoɓe okkorde tan. Ñaamude. Wayyo. Ñaamude. Barka nan. Awa, weltike. Mi weltike moƴƴa non. Awa. Allah ɓeydu afiya on nan. Suudu mun ndun kan no darnene, sa yalti yaa ka suudu ma ka. Nene kadi no janene wono wulɗama. Min kadi ko ɓe caɗeele tun mi wulɗa. Wuyda wulɗaɓe ne. Ok. Laissez-moi voir si je veux appeler Nene. Ɓe nodda ɗo nene yewtuma ɓe wulla ɓiɗɗo maɓɓe on gila ɓe o ari ga ɓe yewtaali. Ça va aller. Vous savez, sur le boulot, c'est pas évident, on tient bon, mais c'est pas tout facile, hein, voilà. Toute la nuit, on était en voyage et puis on arrive à Conakry. Maintenant, son ɗa e jam nala, mi fala yoddugol ɗon e nene, yummiraaɓe la wonde ɓiɗɗo maɓɓe on ni. Jonni ɓe on nene. Waɗa haut-parleur nani. Fii yo ɓe nanu moƴƴa quoi. Habbe wona o téléphone. Golle ɗe no woɗɗaade. Awa mi yii, mi yii jooni, jooni nana yummiraaɓe. Nene Mariam. Ole, ane alo? Ko Nene Mariam. O ino yummiraaɓe ɗo. Alo, oui. Nene, assalamu alaikum. Alo. On jaaram, Nene. Awa. Ko min Mariam Touré. Awa. Ɗo wondi ɗo e Koto Baylo. Ɗa wondi e ɓiɗɗo mon on Koto Baylo. Ko min woni Nene Baylo. Imi andi min miɗen wondi ɗo, miɗo wondi e Koto Baylo takko an. Ko min Mariama Touré, Nene. O honɗum? Mariama Touré, kam, Mariama Touré. Yo, jokku non golle ɗen ɗo, kanko ne. Mi andi ko Nene Mariama Touré maaki ɗum. Miɗen wondi ɗo non, min e Koto Baylo, ɓiɗɗo mon o, miɗen wondi ɗo. Miɗen wondi ɗo? Mamu? Jonne, abbem jonna mo téléphone, lan ari Conakry ga yewtide, yewtide maɓɓe. Alo, alo. Alo. Oui, on jaaraama. On jaaraama, Nene. Ni naala ton. No hayfi. On wonde faade men. Mi wondi ɗo e Mariama. Awa. Mi weeɗaaka, mi ɗonɗaaka. Awa. Mi junnude ɓe. Kale. Mi junnude ɓe. Awa. Ko ɓe caɗeele ɗon mi faala, ɓe caɗeele ɗon mi faala. Awa. Lekkele. Mi nannata ɗum, moodi. Nene. Nene Mariama. Na. Taw bono buuɗi ma ni. Kono o nawna, o maayaali. Nene. Onon anndari woɓɓe yina ticcude maɓɓe ñiwooɓe maayi. O maayaali na kono e ɓiɗɗo mon on yewti ɗo, huunde waɗaali ɓiɗɗo mon on, on nani? Hey, wayyo, Baba Kamel Mariama na yeddude. Wa, ko walluɗaa mo mara wo, ko walluɗaa mo mara. Ari a yonde ni, ala ngawde no daɗi, kono mi anndaa. Bayuɗo nani. Nene, huunde waɗa ɓiɗɗo mon on, woni ɗo ɓiɗɗo mon on maayi, o fenani on nani, yo Allah yoɓu mo non kadi. Acci, Koto Baylo, ay ɓe sikkude kamɓe goɗɗum waɗi ma, yewtude ma ɓindu ko an. Ko min ni tigi. Alo, alo, Nene. Min kadi mi waawi nande. Dayma mum ni. Nene, Nene. Nodde mo ni ndaara. Nene. Mama Bayla. Nene. Alo, Nene. Mama Bayla. Na. Na. Ii. Mi nana mi waali dey. Awa. Mi yahay jooni, mi yahay jooni. Ye. Mi yahay jooni. Awa. En jooni nan. Na. Na. Nene. Awa. Awa. Woyo nene. Nembiro en jooni. Mesdames, messieurs, c'est pas une chose qui est facile, mais on tient bon, c'est comme ça. Parce qu'il faut aussi soigner le monsieur, il faut entretenir la maman, il faut construire la maison. Vraiment, bon, ça va aller, Inch'Allah. En tout cas, continuez à nous aider parce que ça nous reste encore de l'argent pour le traitement de Koto Baylo. Pour finaliser, c'est un mois ici à l'hôpital. Nous vous le demandons humblement, partagez-moi la vidéo. Merci, hein, merci pour tout ce que vous faites pour l'évolution de cette organisation. Quant à nous, courage à nous, force à nous, on accepte les choses, et puis ça va aller, quoi. Donc moi, je vous dis grand merci. Prenez bien soin de vous. Bye.